O sea, bueno, me hablaba una vez al mes o cuánto hay con mi gente, pues no me hablaba todos los días, no. Pero aquí yo duré casi 2 años sin hablar español. Cuando yo conocí a esa primera persona latina, cuando yo me encontré con esa persona, no, fue por teléfono que no hablamos. Cuando yo recibí esa llamada que me están hablando en español, yo me bloqueé. A ellos no sabía hablar. No me entendían. No me entendían, ni yo le entendía a ella de la emoción que yo tenía. A mí se me frizó el cerebro.